Tora perskena Qandê şardê xwe evro to sekerd. Êkî waş de CIA da şanan zazayan serra hewa de tijiya roşin bi tarîxê zazayana wareyê biyarê gurveyayî xura perske min sekerd. Guniya to şardê tora şîrin niyo, rehê to şardê tora qîmet niyo. Ez zana tu do vacê mirê çî dor dorê tobo silley û şepikî himbikî to kewê zincirî siyahî to mil de bibereqê tu do fina vacê mirê çi êkê vêndanê to azmîn de tijî û roşnayeyî welatê tu do serbesteyî wazenê tişenê vacê mirê çi ez riyê xwe di roşnayê û rihê xwe di serbesteyî nê wazena xwe ercan meroşe bi deke to benê tu zanê torê se vacê torê vacê semer dayo xwe mil bi zincîrena tizbeyê anceno merdimo bêaqil û zerencê qefesî. Guniya to şardê tora şîrîn niyo ti muhettebê hemme çî niyê xwe bizane wa şarzî to bizano qaqibê zerencê qefesî.